Nebã ne taab sʋk haki namba, nebã ne taab sʋk gẽem pa pʋʋgd taaba, nebã ne taab sʋka kẽed kãamsã yʋʋnd n tuud bogd n bug taab tɩ namba yẽnda n na n gaa reemsã alkiyaoom daar tɩ fãa Wẽnnaam nabiyaam rĩungã. Mabiisi, ned sɩlaang pa manegd rɩlame tɩ f wa yaa sõma ne f mabi-taasa tɩ f yãooga yaa yɩlemde tɩ Wẽnnaam sã n dɩk f sũurã be mik tɩ ned ba yem tã n kis ka fo yãoog wã. Mabiisi, arzẽn so koɛɛg la yãmb wallahi pa pʋʋsga kẽengẽ ba tɩ pʋʋsga kẽeng sã n yaa dĩime, pa yigingã kẽengẽ ba tɩ yigingã kẽeng sã n yaa dĩime, pa zaka yãkre ba tɩ zaka yãkr sã n yaa dĩime, pa no-loeera ba tɩ no-loeera sã n yaa dĩime, pa sasda yɩlenga ba tɩ sasda yɩleng sã n yaa dĩime. Wallahi bũmb ning sẽn yaa arzẽn so koɛɛga yaa yɛm sẽn tõog t'a yãooga yaa yɩleng ne Wẽnnaam yeemsã yĩng fãa. Wẽnnaam pẽga Seydna Ibrahim n yeela tɩ id jaa rabbahu biqalbin salimin. Ibrahim sẽn wa maan Wẽnnaam nengẽ tɩ mam gesa sũ-room pa mik yɛm beem beene la me sũ-kãngã soab sõm n yee mam dĩinã dĩmã kãsema. Qala inni jailuka linnasi imama, qala wa min dhurriyati, qala la yanalu ahdi الظalimin. Ibrahim roog zug tɩ m na n maan la mam dĩinã dĩmã kãsema sayyidul awwalina wal akhirina n na n kɩtame t'a yɩ fo yaam. Bala ned sẽn zãag sũ yɩlemd woto sõmba me n yɩ dĩin limam kãsengã a sõm n doga kom sõmd me yaa rẽme rɩd bũmb ning sẽn kõ Sedna Ibrahim tɩ dĩin soab sẽn wa fãa yetame tɩ mam bea Ibrahim dĩinã pʋgẽ, millata Ibrahima, millata Ibrahima. Bũmb ning sẽn taas Sedna Ibrahim tɩ kãngã wa yaa sũurã yɩlemd sũurã pa zãad yɛm rẽgde. Mabiisi, ned fãa mao fo arzẽna bɩ fo yãoog wã, fo bugmã bɩ fo yãoog abadan. Ned ning sẽn data t'a yãooga yɩ Wẽnnaam yel soalem sigb zĩiga n yɩ Wẽnnaam nuurã nan bĩng zĩiga mao tɩ Wẽnd ra lik fo sũurã mik tɩ yembs gẽeg la d kisg n be fo sũurẽ wã. Wẽnnaam sã n lik n mik tɩ rẽgd n be fo sũurẽ wã, a pa rɩk n nuurã n paas sũ-kãngã abadan. Fo sã n lik wamde n kõ ned t'a kẽng tɩ b ning biig naare tɩ biigã tota tɩ b mik tɩ wamdã pʋgẽ rẽgd n be be, nag bĩnd la yel yood n be be, a yetame lebg n tɩ peek wamdã yaool n wa tɩ biis naar pa rɩkd n paas ne wã nan yaa tõnd yamb n ka biis naara nanda la n pa sakd n dɩk n kiig n lagem ne nag bĩnda la Wẽnnaam neng n nuurã wã yẽ maanda wãna. Mabiisi, ned fãa mao bala n yɩlg sũurã, mao bala n pek sũurã, mao tɩ sɩlaam kisgrã zĩnd fo yãoog wã abadan. Baa yãmb wa n togsa taab sɩda, yãmb sẽn togs taab sɩda yaa Wẽnnaam yard baoobo ra wa zã n yãa beemã n kẽ zagsẽ wã, ra wa zã n yãa kisgã n kẽ zakẽ wã. Fo sã n zã kisgã n kẽ zakẽ wã, bãng tɩ sũurã lebgda seblli, tɩ sũurã seblmã tog n vẽnegd nin-waamdã y wʋmdame. Ned sã n bĩng fo sẽn bĩng bũmb ning fo sũurẽ wã n maan ẽn y kaas fo ne-waamdã sõor wa ned sẽn kẽnd woto a pa gom ne fo menga tɩ fo gesa nin-waamdã wã ne sõmdmã nin-waamdã fo tara hakɩk ne Wẽnnaam tɩ nin-kãngã pa rat yook ne ned. Bãng tɩ yaa sũurẽ wã la a bĩng pa rat yook ne ned tɩ pa rat yook ne ned a sĩn n sika to bɩ a nin-waamdã sõor wa fo sẽn seg ned n tar hakɩk ne Wẽnnaam tɩ yã wã ratame n tar bũmb n kõ maam la a pa tare tɩ fo ne rat n tar bũmb n kõ fo wã sẽn gʋlsa dĩinẽ wã t'a kẽnd n pa mi pa woto. Sõor wa fo sẽn yã nedbã t'a get fo a nin-biisã gʋlsame tɩ yã wã noogã fo la nin-biisã tara noor n goamda yaa sũurẽ wã la m nonga fo wã be saag n be nin-biis wã wĩng yã wã nonga fo wa fo n tõe n seg ned me t'a nin-biisã wilg t'a ratame tɩ f ra sõs laaf ye yaa f ra sõs laaf wã pãng la Wẽnd pa kõ la sɩd mi pa sɩda fãa yil yaa sẽn bĩng sũurẽ wã la f maan ẽn y kaas n yit ne wamdɔ ãmba ne la yet man dhakkarakum llaha ru'yatuhu hadisa lam sẽn ket n lot ne woto man dhakkarakum llaha ru'yatuhu b yame tɩ ned ning yãab sẽn tẽegd yãmb Wẽnd yelle yaa bõe yĩng n kɩt Wẽnd tar yembs tɩ b yãaba tẽegd nebã yẽ yelle b bĩnga Wẽnd sũurẽ tɩ b sẽn bĩng Wẽnnaam sũurẽ wã kɩt Wẽnnaam bĩng sũurẽ wã tagma zit nin-wamdã wã tɩ yã wã bĩnga Wẽnda sũurẽ wã sã n yãanda b sãn tẽegd Wẽnnaam yelle. إذا سكن المياه على غدير وجنب أن تحركه الرياح بدت فيه السماء بلا امتراء، كذاك وجوه أرباب التجلي يرى في صفوها الله العظيم. الله. B yeelame tɩ bãko bãk sã n lɛg tɩ koom pida tɩ kiuulã sẽn piila a naase yʋʋmã fo sã n tar n lik bãkẽ wã bãka koomã yɩlemdã yĩng la fo ne kiuugã sẽn saag pʋgẽ. La bala kiu yaool n pa be fo yẽ dat ne bɩ f tʋm f nunge fo na n gada. La koomã yɩlemdã yĩng kɩt tɩ sẽn pɩnda wa bɩ a pʋgẽ wã n pɩnda la ned me sã n tõog yã wa yɩlemde ne Wẽnnaam la Wẽnnaam yeemsã bãng tɩ Wẽnnaam kɩtdame tɩ yel-soalem pɩnda b sũurẽ wã tɩ yãk b yãk rĩnga dĩinã yaa koɛɛ-koɛɛg bala. Tõnd ye n maneg tõnd ne taab sʋka, maneg yãmb ne taab sʋka, ra gãneg y beem yãmb ne taab sʋka, ra gãneg y kisg yãmb ne taab sʋka, ra gãneg y tɛg taab yãmb ne taab sʋka abadan. Mam wẽ tɩ ned fãa mam wẽ n yɩlg y sũyã ne taaba. Yãmb yaa Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam nin-soogã a zĩrem la a wa tɩ rag nongd beme la yel sahabsã ned ning sẽn dat arzẽn biig n ges fãa bɩ a ges n na n tũ ka n kẽ mos-mosa. Nabiyaam pa kom ne yõor yam leo telefon nan ka ba tɩ f bip ned n yeta wa tɩ m na n maan la yel-soalmã abadan. Nebã sẽn zĩig ra wã n tã n kẽ nebã fãa yɩ zĩig geta neda woto yel-soalm a wa arzẽn biiga beoog yasa. Wẽnnaam nabiyaam yeela nebã ned ning sẽn data arzẽn biig n gese bɩ a ges ned ning sẽn na n tʋrga noor ka n kẽ bãng tɩ yaa zãam n da wa n leb yetũmbe n yetẽ yasa ra yɩt yasa. Nabiyaam yeelame ned ning sẽn dat arzẽn biig n ges bɩ a ges ned ning sẽn na n tʋr ka n kẽ wã mem zãam n la ra bɩ tɩ n da wa yẽ na n leb yetũmbe n kẽ yasa. La nabiyaam sahab bila yembr sẽn yik n pɔgra wa sẽn wa n kuus n yɛl kɩdg maam nem sãambã yõsga taab t'a yi maam n yiis zãkẽ tɩ m dat n wa bõos n pẽgemd f neng n dasm n yi n na yɩt m sãambã sũur sig tɩ m yaool n le yã wẽ tɩ yel kae a talla n kuls yã wã ne a sãamb pa zabde a ratame n ges yaa bõe tʋʋmda yã wã tʋʋm yaa bõe la yã wã tʋʋm tɩ a arzẽn kõm kɩbar wa tɩ t'a ta pa yi yã wã sẽn kẽnga aye moe sã yaa pʋʋs kã yaa wẽnd wẽnd fãa na kẽ arzẽn pʋʋs rapa yɩɩd mam pʋʋs rapa yʋʋm wã sã n wa yik na n maan naam n yẽ contrôle tala ay kõre sã yaa woto walla mam menga re wa yɩɩda fo aye rasmã yi rasmã tã sãana b rɛɛgda la rasmã tã rasmã tãabã poorẽ la sʋk b daoode Côte d'Ivoire nan bõe tɩ daoode rɩd rasmã tãabã loor poor mosã la yaa kelg tɩ gaafã maam nem sãamb pa zab taaba bala mumin pa yagd zĩig mumin tõe me yõs-yõsbã fãa la a pa yagd zĩig maam nem sãamb pa zab taab dɛ la nabiyaam n maan arzẽn kõom kaset rasmã noorã tãab n pʋgta tɩ mam maan yam deoog n dat n bãng tʋʋm ning fo sẽn tʋm tɩ arzẽn kõom kibar wa taas nabiyaam tɩ b ket n rʋẽ la mam sẽn yet tũudum ning fo zẽngẽ wã mam mengã ye wa yɩɩda fo a yẽ pʋgã tar tũudum maan mam yel-solem la yã wã me yɛɛda aya fo mam pa tar tũudum n yɩɩd fo yã wã tũudum dim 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 mam pa tara woto ye sã n pʋʋs fo rim namba wã ne rawatib namba mam tɛkɛ n pa tara kẽenge la bũmb la mam tara n pa tẽed fo tara rɩ nan sã n pa f na n tʋ bao mam tara sũ-yɩlem sẽn nong Wẽnnaam yemsã gil f tõe yã kala yĩmsã sẽn pãsd n loto fo tõe n nong fo miimrã nebã la f pa nong miimrã taabã neba fo sũurã pa sũur yalenge sũurã yaa sũ-sɛk fo tõe n nong yẽnd sullã nebã la fo pa nong sɩlaamba fãa ye fo sullã nebã yẽ yem pa tõe n to kẽ arzẽna pʋɩ sʋk menga bãmb pa tõe n pida arzẽna rʋʋgã yẽ menga fo sullã nebã pa tõe n kẽa tõnd sã n tɩ kẽ arzẽna n dõb ne fo zãma wã tɩ ka arzẽna kõn lebg weeraag tɩ zoe n yi rɩla mao tɩ fo sũurã sek fo miimrã neba la a sek miimrã taabã neb mao tɩ sũurã sek fo sullã neba la a sek sullã taabã fãa neb mao tɩ sullã sek silaambã yĩng mao tɩ sullã tɩ sek ãdem-biisã gilli n tɩ nong hal kɩf n namba la f kis kɩblem ning sẽn be neba la f le kisga menga t'a menga yaa kurengr biig ma biig wa fo kisg wẽn kɩɩsã ning sẽn be nengẽ baa f tog n yãa ned t'a yũur raam n pãsd n loogdɛ kisg raam ninga sẽn yũ wã la f le kisga menga tɩ yaa fo ma biiga a bugum kõam n pa nabd poore. Wẽnnaam yem sõnga yembrã yɩlme yã ned sẽn yũ raam n yʋʋnd sore zugo tɩ b makda zakẽ wã taab n kõng la a pʋt Wẽnnaam yʋʋre ra yũuda wa a ket n yisda Wẽnnaam yʋʋre tɩ yã wa pʋgẽ zamana mo kẽengdɛ t'a tãmba b koom n pẽk ra yũuda noorã la a ru la a gãda nuda n sõnga t'a taa zakẽ y wʋmda mengã biisi yʋʋm ning yẽ sẽn gãanda la a sẽn wʋmd koɛɛg sẽn yɛta طهرت فمه من أجلنا فطهرنا قلبه من أجلك fo yaa ra wa tɩ yũ raam n kẽnd n pabende la a pʋt maam Wẽnnaam yʋʋr. T'a sẽn pʋt maam Wẽnnaam yʋʋrã kɩt fo ba ko na n pɛgsã noorã mam yĩnga tɩ mam me peka sũurã t'a na n kẽ aljana n lagem ne nabiyaamã fo yĩnga fo la. Allah. Takbir. Wũnda me mabiisi ad gãndaarmã pa fo yã ne sẽn yũrã ne sẽn yao ne sẽn kɩs wẽnde menemda fo kẽna tõnd yĩngre wã pa gãndaarme gãndaarem la fo mao n gala nuga mao tara yɩla yũur beooge mao tara yɩ yaood beooge kala fo gãndaarmã bena ligbã pa gãndaarem dɛ mao n gala nuga n kɩta yɩ ne sõngã la gãndaar siiri talla seeko seek ning sẽn be siiri rũndã maan sẽn zĩnd zaam maara bɩt fãa seek kãngã n tar maan neerã zuga yɩ muhadis bere tɩ bõn Sheikh Badruddin al-Hasani fo sã n yaa ning waamda fo yetame tɩ kiuugã n pargẽ wã be a ninga nuurã keel. Allah. Wallahi alladi la ilaha illa hu Sheikh Badruddin al-Hasani yãmb mi sã maan a wa n ba wa daar yembr boola mukadam nambã kasa n kõ ligri yãmb yã yeela na n tɩ mukadam tɩ m bõosdame tɩ f kẽng yaood bõn sãb b noor na mos maan yoodmã zĩisã kẽng beene n tog n bao pag ning sẽn yaa n zɛɛsda zĩiga wã n kõ ligd kãngã yetɩ maam yeta ro a rɩgem n pʋɩ a yood taasa la m bõosdame tɩ b ning n daoog rẽ gomda sõm Sheikh kãsengã Sheikh Badruddin al-Hasani menga poore a yʋʋra ming rĩmsda zãmana pa menga yãa n kɩs kũuni ligd sẽn ka tɛ tɩ b kẽng yaoodbã zakẽ n tɩ kõ yood kãseng t'a rɩg n kõ yood taasa la b ninga daoog t'a bõosda daoog b neng muka dãmbã sʋkse tõe la yẽ la bɩa mam tuglem tɩ n wʋmd yaale la yetɩ yaa wa masem yeel pooga yaa wa masem yeel pooga bãng tɩ yaa muka dãmbã sɩd yika n tɩ ta n kogs bãmba zak bãmba sẽn pak n yã muka dãmbã menga b na n wa yiba y pa tõe n lɛɛg zĩnga muka dãmb kãsengã n wa zĩ pa yẽ meng la sẽn wa belgã meng la sẽn tʋmã a sẽn yeel gom-kãngã wã bãmba gilli fãa sẽn da bɛ f roog tɩ fãa yɩ meng wa naag n pa tõe tɩ b zĩng kũumde daar n kãng la bãmba gill fãa gill tuub n pag yoodmã roog tɩ yoodem roog ye ka ye dĩmã ne me mabiisi bãng tɩ yaa woto la tõnd na n maan tʋya yaa nana la zog-sõngã remplace tʋʋra zĩig yaa toore abadan. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين زين العابدين أكن لم تنب سيغاية زين العابدين بابا فاي كن من كا نتوا زين العابدين يا نبي يانغ لا زين العابدين تودا والله ما مزوغدا ما مزامس من كتين يل فهم غمو فهم يومين يبيد mam tʋʋm yood la mam zams fo m pa ninanda a yɩɩda fo m mio sã n ket n bɩ togs pʋʋl tɩ karen-biisã ra wat b sã n wa n wʋm fo n toor ka zãamba b tõe n pa baab laaf la ka zãmba nengẽ na paam laaf bala mam pa tar wẽng sẽn kõt nede a ka wẽng sẽn kõt nede zĩ-kãngã la neda yaa sõng n sasd n yeele n maanda kaset tɩ f yaa nabiyaam yãnga wẽnd wẽnde yaa b yaab sɩs la wãn yaab me mak nam tʋwa lame n kɩf la n yeta yaa bag bogd yeta yaa tɩɩm soab yeta yaa bõe wallahi tʋʋr pa tol yit yaab nengẽ n kẽng mak nam nengẽ a sẽn kẽ mak daar tɩ mak nam tẽeb tɩ b na n kaoodb la daara la idhabu fa antum tulaqa idhabu fa antum tulaqa la aqulu lakum illa kama qala akhi Yusuf li ikhwatihi la tathriba alaykum alyawma yaghfiru llahu lakum wa huwa arhamu rrahimin. Allah akbar. A yɛla mak nam woto mak nama kẽng n kẽng wẽnd wẽnnaam tɩ mam pa roond yook ne yooke ne sãn lod yook ne yooko yook rã yẽnga soab n sãoog tõnd pa tar yook n doande tõnd tara sõma n doande kẽngẽ wẽnd wẽnd tɩ m na n yeela yãmb rũndã wa Sedna Yʋʋsf mabiisã sẽn laoog gulgẽ wã n tɩ kaoosa n tɩ maana fãa t'a lebg n yɩ naab n yɛɛdba gom-kãngã la m na n dɩk n yeele kẽngẽ taal ka ne rũndã ka ne beoogo wẽnd lagm maam ne yãmb fãa gill yaa la Sedna Yʋʋsf yeela mabiisã mabiisi rɩk yõ gãndaalmã yaa zog-sõngẽ wã mao n yɩ zog-sõng soaba la gãndaalem la mao n tʋla rig yĩngr wã la sãeg yĩngra la f yaa gãnda yẽnda yaa nama nebã fãa tõe kota Wẽnnaam Wẽnnaam manegr zĩndgã n kõ na manegr zĩnd taala n kõ. Bũmb la mam dat n bõos n walem yãmb ned fãa mang n tall hikma fo vɩɩmã pʋgẽ, fo daawa wã pʋgẽ, fo waazuwã pʋgẽ, fo na kẽnda wã pʋgẽ. Yɛl n be be tɩ fo pa tõe n manega ne gãndaare, bãng tɩ yaa nin-bʋg-bʋg la fo maneg. M gãneg bilgr bala nabiis meka ne nanamse zãman naab n wa n yiis la rua n kõ zamaana yille n yet rũndã tẽka n yẽ pa rat yã pag n ning sãneme n pa rat sãnemã yɛɛla a kɔkɔy n pa rat yaa tɩ b londe n pa rat tɩ zamaana pagba yik n lagem taab n maan grève, bãng tɩ zãma naamã wa n lengdame n dat n do bõe yĩnga pagba sã n maan grève n kis naaba, pagba fãa tõe b sɩdba wa. Yãmb sẽn muk tɩ m yaa naab, tɩ m yaa mool, tɩ m yaa muka la pugl peelem t'a sã kɩs pagba n kũma neba yĩng rata ya woto, pa rat ya woto. Sãnda la yaa yaasa wa yaasa pagba tõe wẽnd pa yaasa b ye pagba tõe. Rẽnd woto pagba yikame n dat n luu naam leb kom n buundẽ la b rat n yi la tõnd sã n na bãng tɩ naab kɛlgẽ naamã rat n sãamame tɩ tẽng rat n yãgma yãmb sẽn degl la ruo ninga rat n yãgma tẽngẽ tɩ naabã leb n bool tigsga conseil tɩ conseil namba leb n wa parlement wã tɩ député namba tar n zĩig d maanda yel-kãngã wã la député nam sãn na yet naabã rɩla yiis kalwaas n pã pagba tɩ b kẽne na n bãng ned bãmba wãada zãmaan député kãens sõm n deega dossier nam tɩ kote ye wã ha naabã ra pãmb bãnga dɛ wẽnd wẽnd nina pʋgẽ nongle fo sã n yã ne kalwaas paam kolla sɩda wẽnd baa sɩda na kibsa fo wẽnda na wa yaa la pʋgã paala wẽndame n paam laafɩ a baa na biisame ba baagr laafɩ me sõm ay sõm na wa pãb bãmba dɛ bãmba belemdame tɩ kẽ bãmba pa pãbd ne na n pãng n kẽes dɛ rɩnd nebã pʋya yi sã n da yel naabã t'a utilise pãng n kẽesb ne na n pãnga n wilg tɩ na n ketame sã n ra maande woto naabã lebg n yi n yeele tɩ yãmb pa yeele yeele tɩ yãmb pa yeele lebg n tã ne tul n yid yɩ gomda la la bãmb tɩ nono naab sã n yeel yeta pa yeel yaa loyame naab pa yet tɩ yẽ lebg n yet mam pa yeele bɩa wo fo sẽn wilg mosã fãa nebã na n kɩtame tɩ f yidga naab sã n yeele yeele pa yi pa yigi pa woto naabã basa bãmba la a basa bãmba la a kẽ n bool nin-kẽem yam sẽn pi wũmdame n yeera yella mam maanda wã la nin-kẽemã yetɩ naaba yãmb pa na n yik n gomda tɩ naam wa loe yãmb pa na n leb n pãb ne kalwaas nam tɩ pagba wa mur tɩ naamã loe yãmb na n lebg n yiisa la lua a pɔg deuxième la lua n yeele tɩ yãmb la lua ra ẽnga sẽn yeel tɩ b ra yael sãnemã yaa pɔgra sãensã bal la yãmb yeel bãmb ra yael bãmb bãmb neermã sekame bãmb yẽ pa tar tʋʋsem ne sãneme la pʋgra wẽnsã tõe n naga ne naab sẽn lebg n yiis la lua paala n sãeg n yet yẽ sẽn da yɩlgã b maana yaa a pa nebã fãa la yẽ sẽn da gomdẽ yaa pɔgrã wẽnsã la yẽ kõ so tɩ bãmba tõe n naga ne sãnem la ra sãensã bãmb me pa tar tʋlsem ne sãneme bala bãmb meng rag n yaa sãnem n kẽnda beoogã ning na n vẽeg n na n sõsa pag pa be tẽngã sẽn yel yĩng sãnem bala fãa rõda b meng ne la sãnem. Gɛsya b gill fãa wooba b sãnemã n negl bala ned fãa nengẽ a yaa neere la b yẽ ningd naabã dao wẽnna woog la yõor n kʋgdo nem tʋʋmda la woto tʋʋmda la woto rɩle hikma maana la fo tõog n maneg neba n taas neba Wẽnnaam sẽn dat wã a nabiyaamã sẽn dat wã la ned sũur me pa sãam paoor pa paam ned me zãngr me pa paam neda tɩ m leb n wa ne a toa yaasa nabiisã nongo la bãmb yɛlla woto naabã taoa a boola minsd ning n get zamaana yella n yeela tɩ kelg mam datame n mõnt sɩka la ligdi la mõnt rɩɩnamã ligdi t'a kẽng koabg pʋgẽ piila a tãab. La a mingre la ninga pa na n yɩ wʋsgo na pa na n yɩ wʋsgo yɛl woto na n yẽne yet yaa n maan tɩ pa noom nebã la naam la a noom ba pa bãnga tɩ b soa yeelame tɩ yã wã yii moone b yeelame sɩka la ligd la bõe ligdi a montame koabg pʋgẽ 13. Nebã tar buud fo zoe bõe la wãnde naaba baara maan yaa lame t'a zems n baa piiga naaba sẽn data yaa wãna naaba rata tɩ nebã sẽn na paam tɩ budget wã sẽn koomsa paam n lebg n pi a ratame tɩ budget wã paam pi a sã n paam mont woto budget wã na n koomsame sẽn maan rot nebã bugundẽ wã tɩ naaba bas conseil namba la a lebg n bool nin-kẽeng ned fãa mao n tar sugr soab f tɩrengã mabiisi tɩ nebã sã n wa ra takr n tɩ ratẽ wã bɩ fo sʋk yẽsa b maanda wã sã n pa yɩ bãng tɩ fo zakẽ wã menga zãnda tõe n loe n bĩe fo pa yɩng zãnda fo pagbã meng sã n wa seg taab yẽ tɩ b yeel tɩ fo yel zaka tara fũ-paal la rao paal n kõt ɩɩda t'a ye tɩ b wa yeel fo tɩ fo tak tɩ b tak tɩ pʋg-baadgã fãa gẽe pa gom ne fo ye fo wa boond wã ema be bilamda pa fo yẽ pa tõe n kẽng be la fo m sukr koamba be bilam wã fo yʋng zũng yel tɩ zãnda ra loe fo zak wã menga na kẽnda n be be tɩ fo sã n pa yaoomsa moẽ noẽndb sã n yaa limaam f na n pʋʋsa zãmba Dakar tãab n ninsaalem bala f yamba pa gã ye zak wã ne fo zems n taar sã n kaba ra kaara tãnf na n pʋʋsa bala bɩ mao tɩ zems n taar zĩnd be tɩ f pʋʋs ra kaara naase ninsaalem tɩ boor namba pʋʋs limaam na reeg na reeg tɩ f kẽed f zakẽ hikma yeta woto bãng tɩ naabã basa nebã fas la a boond hikma soab yam pilim soaba n yeela mam na n maan wãna la y naabã mi n na n maan bɩ lebg mosã n lagem y namba taaba ne sɩkara n naaga fã gill n monta y kẽng ne 40 koabg pʋgẽ pa piila tara bõn data monta y kẽng ne 40 koabg pʋgẽ tɩ naabã lebg n yidga faramaan kʋlla lebg n paasa monta tɩ tẽngã gill mosã fo sẽn yaa nebã yid fãa naabã la b goam naabã la b goam yaa wãnda woto yẽ sẽn monta n kẽng ne 40 mosã wã ye yẽ yeelame tɩ d maan wãna d na n vʋɩɩmã wãn wãna goamã pa woto la hikmã wã soab yeela mosã lebg mosã n sika n zems fo sẽn data mosã tɩ na n pika bala nebã gomda yɩngã ye ges wa baara maan yãlame t'a zems pisi menga ye pa sãam la 40 yaa naabã sẽn data yaa piila la nebã menga sẽn kẽng ne 40 pisi meng la nebã mõosã wãn tɩ baa lebsa be yell kaba ye tɩ naabã lebg n yiis faramaan la rua paal n yetɩ mosã a yiisa la 40 wã bala nin-kẽem sõmse la sagl sõms namba n pẽneg naabã wĩnga tɩ nebã bɩ keelem pʋgẽ tɩ naabã nintãm yi a nimbãan zoɛɛg ne nebã yĩnga kɩtame tɩ sẽn da kẽng ne 40 a yiisa la be a waa ne a piila a tãab mimba namba fãa gil maaname ningd naab daoog yes hikma la wa naabã paam tɩ budget wã leb n pid pa le khutba namba gil zũma wã khutba namba gil fãa gil ninga naabã daoog pagba sẽn kẽngd n yãkd kooma la b lebgdã wã fãa gil ningda naabã daoog t'a yaa nimbãan zoata gesa sẽn sika 40 wẽni piila a tã la yaa ne yaa piila a tãab wã la b ra rat yãmb pa ne inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahidun ma bisi pam tɩ wã yaa nana la sẽtɩ ra wã yaa toog y wʋmdame ned fãa tõe n pãb waam la tɩ wã la tõog n sẽ waam la tɩ ra wã yẽ yaa toogd n ma biisi sãm tɩ lʋɩ yaa nana la met yaals yaa toog wa y tɩ d yɩ met yaals rãmb la d ra pãb tɩ wã ye wa y tɩ d sẽ tɩ ra yidge tɩ tõnd kayad ra tara alhagie yembr tɩ b baoonda wẽnna yaafã la yaoolsã tɩ b baoonda a ra yi sẽ tɩ ra yidgi a ra yi sẽ tɩ ra yidgi wa y tɩ d sẽ tɩ ra yidgi wa y tɩ d lisg tɩ ra poog wa y tɩ d me tɩ ra loe walhamdulillahi.